7 minute lea ua tea nei le afa o le 6 i le faafofoga maua a lo tatou atunuu. Tautua faaauau lenei a le EFKS TV i le maimoa mai o Samoa i le taeao lenei o le aso Lua. Ia, o le aso 26, ah, 25, ah, o le masina lenei o Oketopa. Faafeiloai atu alii Semau, malo le uso. Malo le soifua manuia Tupuola. Au ai le uso i lenei taeao fou. Faafeiloai atu i le mamalu o si o tatou atunuu. E lava le tafa o le kelope, ia, faatalofa atu i lenei taeao. I le alofa o le Atua ua teitei mai le soifua ma le ola i lenei taeao fou. Ia, o le tatou faafetai i le Atua e pei ona tapena foi ai le tofi i lenei taeao, ia, ma ua faafofoga maua lo tatou atunuu i le feau o le talalelei. Ia, o le viiga lea o le tatou Tapaau Sili, aua ua taunuu lava upu a le fai salamo, ana le seanoa lava o ia. Ia, se manu tatou te le aulia lenei taeao, maimoa mai lo tatou atunuu, maua foi le malosi ma le soifua laulelei o le susuga i le faifeau, ia, aua le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. A o lea ua tafa manino ata o taulelei i le faafofoga maua, ia, aua le tatou tapuaiga i lenei taeao. Ia, momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le faafeagaiga, le susuga ia Anthony Kosena, ia, ma le EFKS Paia, ia, o le Pulega Gagaifomauga i le Matagaluega o le Itu o Tane, ia, mo le tatou tapuaiga, ia, mo le tapuaiga foi soo i aso i taeao ma afiafi taitasi, ia, tatou te sulaina ai le alofa ma le agalelei o le Atua ua taitai mai le soifua ma le ola o si o tatou atunuu i lenei aso fou. Ia, o le feau lava o le tofi i lenei aso, ia, o le faamanatu foi lea mo i tatou, ia, aua tatou te inoino tatou te tautala sao. E taua le savali o lenei aso. Ua taua le. Aua e aafia uma ai lava tatou. Aua tatou te inoino e tautala sao. Ia, fai lena mo tatou. Fea la e aga i ai i lenei aso? Ia, o le tautala sao. E ese foi le faigofie o mea pe a sao le tautala. Ioe. Ae a faapea e ese le mea e agai ai, ia, ia na faataamilomilo ai lava le. E le gata ina faataamilomilo, a ua alu le ituaiga mea foi lele ua sau ai ma le pepelo. Ia. A, le gugutu foi lele, ia ona taunuu loa lea o upu a toeaiina, se o le tama na o le au lava. E fai mai lava o ia. Ae pei o lea ua taua le faamanatu o le tatou tofi, ia fai lea ma laafa o lenei aso, aua le faigamalaga a le faatuatua o le tatou atunuu, ia aemaise o paaga a le tatou televise. Ia o lea foi ua aga mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa, faatalofa atu ina ia tatou lagolagosua, pei ona i ai Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le tautua a Uncle Johnny, ia ona ia tatou paaga agalelei ia, ua tuu mai lo latou tauau, Ua foi ona maua lenei fesilafaiga ma oe le atunuu pele. Ae o le faatalofa masani lava i lenei taeao i paia faale-talalelei, paia faale-Malo, paia faale-atunuu. Ia, malo le alaseu i lenei taeao, malo foi le lagi e mama. Ia, o le faatalofa, faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i Taitai o Ekalesia taitasi. Ia, faatalofa atu tatou polokalame o nai o tatou tama ma tina matutua, o lo latou faia pea le faiva o le po o le faalamaula i le iula. Ia, o feagai ai tatou i feau ma galuega i lea aso ma lea aso. Tama ma tina matutua e le gata i totonu o maota ma laoa i nuu ma alaalafaga, ia faapea ia maota ia e pei ona i ai Mapu i Fagalele, ia, ia faapea le nofoaga lea i le motu tele i Salafai. Ia, O le faatalofa atu lena i lenei taeao, a o lea la se i tuu atu ia Saaga ma Tikai. A, ia, mai se faafiafiaga e tatala ai lo tatou taeao aua le faafofoga maua a le tatou atunuu. Ae se i tapena ane le malu taeao. A, aua o le isi la ua mua ona saofai mai foi lele uma atu lava le faigalotu ma saofai mai. A o la e le i fai se tia a le toeaina ma le loomatua. A o lea o le a tapena mai le uso aua le faafiafiaga, tatala ai lo tatou taeao. A foi mai, ia ona tolaulauina lea o nisi foi ua oo mai lo latou faatalofa, ia ma nisi tala o le tatou polokalama o le Talofa Samoa. Taliu atu mo se tatou faafiafiaga. A o lou fia pai lava i paia Ismail Faafofoga. Thank. Faafetai, faafetai le Fofoga. Taeao o le atunuu. Faafetai, faafetai. Na ona faatogi lava. Na o le tau amataina lava o le faatuina o le Malo, Ismail Faafofoga. Faafetai, malo le fogafoga. Toe 10 minute ona ta lea o le 7. O lea ua maimoa lo tatou atunuu. Ia, ua tatala lo tatou taeao e le faafiafiaga mai le itumalo o Sagaga 4. Sagaga 4, Saleimoa. Ioe. Itumalo Saleimoa, itumalo o le Afioga Tagaloa Poloa, Pasi Poloa. Ia, o lea ua alo i le faafiafiaga aua le tatalaina o le tatou taeao ma le atunuu. Lea foi ua matau atu i luga o le upega tafailagi le mafuta mai o tatou paaga, aemaise nai o tatou aiga, o i latou o lea ua maua le tatou polokalama o le Talofa Samoa, ia, a feagai ai le faatalofa ma le faamalo, tusa ai o le alausu ma le alaseu i lenei taeao manino. Ae faatalofa atu ai ia Molesa Agapolotele, malo le soifua manuia ia te outou i lenei taeao fou. Kaisarina Tamai Tufuga, talofa watching from Mangere Bridge i Aukilani, God bless. Faafetai Kaisarina, malo le mafuta mai. O le a siu lea ua maua mai, na e soisoi mai le faafiafiaga matagofie Sagaga e pei ona i ai lenei taeao. Siusiu Taulapapa, good morning lau Susuga Tapala ma lou soa. Mafuta atu i Pokeno, Waikato, alofa atu mo nai ou aiga i Faleula, Mataga i Savaii, God bless you all. Ia. Faafetai Siusiu. Na foi ua afe mai ia ai se malaga malaga. Ia atu ia lou loto i le Alii aua e lelei o ia, faamau lava lona alofa. Malo le soifua manuia. E lelei taeao fou malo foi le lagi e mama Samoa atoa. Faamanuia le Atua i faiva ma lavasiga o lenei aso, alofa atu. Ai se malaga, ia, ua vivii lona loto i le Alii. Ia, o ai se a le fiafia? Ua aulia le taeao fou ua laasia lenei aso e faaopoopo le soifua ma le ola. Ia, le mea e alafai ifo loa, e faalogo atu manavaina le ea, ia, vivii loa i le Alii. Ia, Robert Peterson, talofa i lua afioga i lenei taeao. O momoli atu alofaga i si o matou nuu i Lalovaea, faapea si ou uso ia Vitale. Ia i ai pea le puipuiga a le Atua ia Samoa, manuia le lua galuega. Alofa atu, alofa atu foi Rob. Malo, Manuia malo le galuega i lenei soifua aso. manuia. Elisapeta Taula, soifua manuia. Malo le usu lenei foi taeao i le alofa o le Alii. Alofa atu i nei Long Beach, California. Malo le soifua Peta. Malo. Arieta Siliga Miller, taeao manuia i lua susuga, malo lava le faamalosi. Alofa tele atu from Wellington, New Zealand. Ia, Malo. malo faafetai Arieta. Molesa Poloteli, taeao manuia, malo le soifua maua. Aulo lua Saselua, faapea le tautua faaauau a le EFKS TV. Faafetai le taitai loto o lenei taeao fou, mo le upu faaleagaga e taiala ai galuega o lenei foi vaiaso. Ia le Atua, faamanuia le Atua i le vasiga o le a feagai ma Samoa i lenei aso, ia ae tuu le talapelo e pei ona faamanatu le tofi o lenei taeao. God bless. Taua, taua le faamanatu o lenei taeao. Alisa Uati Akai, soifua manuia i lau susuga i lenei taeao fou. Tatou feiloai i le lua polokalame, malo le tautua, manuia lavasiga o lenei aso, alofa atu mafuta atu i Western Australia. God bless, faafetai Alisa. Ia, o lena foi e aumai ana faamanuiaga i le tatou au saafi, aemaise foi i latou o lea ua maua mai le tatou polokalame o le Talo Samoa i lenei foi taeao. Mai ia Pila Lokeni, Lameta, talofa lava, manuia galuega o lenei aso, alofa tele atu mai Los Angeles. Faafetai Pila, alofa atu foi mo oulua, aemaise foi le tina ia Faamaile, ia, ma le aiga atoa i ina i Kalefonia. Faafetai tele le mafuta mai i le polokalama o le Talofa Samoa. Ia ma le tele lava o nai a tatou paaga. A. Le tatou paaga faatalofa foi i le tama ia Alisulu. Io. Ia ma le tina ia Taputaua. Taputaua. Ia, o lo o mafuta mai pea i aso uma i Mainuu. Faatalofa foi i le tama ia Manuele, ia faapea le tina ia Elisa, mafuta mai i Lepea, oi i Vailoa. I le mafuta mai lava i le tatou polokalame i taeao uma, faatalofa atu. Ia, afe atu foi le tatou faatalofa i le tele o tatou uo ma au mea mamae o lo o ua maua le tatou polokalame o lenei taeao. Malo le alaseu, malo foi le faatoatoa, malo fai o le faiva, ia malo foi le onosai. E le faigofie, lea ua tatou i le aso Lua, ia, e tele lava foi tiute ma faiva tatou te agai i ai, a o le saogalemu lava le mea taua. Ioe. E vaavaai lava lo tatou saogalemu. Ia, o le saogalemu foi lea mo ia agai mai foi ia matua e aumai ia nai fanau i a latou aoaoga i luga o auala televave, a pei o Savali, ia, o lelei le lima o le tama, ia, po o le teine. Pito i totonu ae pito i tua le tamaitiiti, aua e i ai isi foi ave tamaitiiti na e faapito i totonu le tamaitiiti e le auala ae Ae pito ia i tua. Faapito ia le tagata matua. Ia. Lenei vaiaso o lo o feagai aoga tulaga lua ma suega. Ia, aua te toe faatiga oe le tina. Tina. Ia, i nai fanau o lena ua tapena mo suega. Ia agalelei le Atua i lo latou ola sailiili aemaise le ola taumafai. Ia, manaia ae tapena lelei sana malu taeao. Ia. A. Saolelei. Ia, fai faalelei lona laei. Ia, ma se i vaai sona seevae. Ma lona peni. Ia alu le tamaitiiti i le faleaoga. Ia. O la e soifua maloloina mea uma. Ia ona mautinoa lea e tau i manu lona faamoemoe. Ia, aemaise lava le mea lea e le sao ai le tapuai, le mea lea o le faatiga i le, a, i le tama po o le teine, ia la e sauni atu i suega. Ia faapea o le tulaga na sa i ai oe e au taumafaiga, ia, aua le taumafai oe e toe ui atu le tamaitiiti i tulaga na. Aua e oo lava i tatou tagata matutua. Ioe. Ae i ai le mea e faalavelave i le taeao po o se taimi o le ai so tatou faamoemoe o la e tapena ai, ae faalavelave se isi. Oh. Matua. Aemaise lava la pe a taoso mai ae faalavelave le maile foi lele auala. Ia, e kiki lava i le mea, a, fakoi foi. Ia, pe na te ale pusi le pa i o le po i Okaliga. I lo taita i le faalavelave. Pei faapena le lagona foi le aua ne i o tatou avatua i fanau le avega, o lea e tapena i latou mo suega, ina ia maua lo latou malosi, ma ia aua ne i fia moe. O le fia moe. Ia mafaufau mai le lelei o lana, ia o lana ti lea e ave i ai i le taeao. Ave i ai le meaai e tatau e, e maua ai lona malosi. Na, aua le fagaina foi lea ina ia tau tulimoe ai. Ia. A ia maua lona malosi e, aua a malosi le tino, e lelei le mafaufau. Lelei foi lona mafaufau. Ae a le malosi le tino, ia, lona uiga e leai se mea maua. Ae oe le tama ma le teine lea ua sauni suega, sauni fiafia. A, faitau lelei le pepa. Ioe. Aua le tasi, lua, nofo loa. Afai e te faitau atu e faigata, see le isi fesili. A faapea foi ua faigata tele, sia i luga o le lima. A sau le faiaoga fai, faamolemole lava po o le a le tali o le fesili. Ae pei o le ua lena faamanatu, ia, faitau le pepa, faitau ia malamalama, faitau tasi, faitau lua, faitau tolu, a, ia, a uma loa ona matua e manino ai, tusi loa lea o lau tali. Ia, afai foi e faigata ia te oe se fesili, aua e te nofonofo ai. Aua e te nofo i le fesili faigata, e te oo atu i le fesili faigofie, ua e le iloa po o le a le tali. Ia, afai foi o ni tusiga essay, ia, tusi manino, a. Ma ua na faamanatu, ua na faautuaga mo oe le tama ma le teine i aoga, aemaise i latou i aoga tulaga lua, o lea ua tapena ia mo suega i le aso, faapea foi nisi o aoga, ia faamalo atu i susuga i alii ma tamaitai faiaoga, malo le usu, malo le onosai, ia malo foi le faatoatoa. Ia oe foi le faisuega, aua e te taua tali tamaiti. Ioe. Aemaise pe a faapea o le a sue ai lau tama i totonu o le potu lea. O lou lea na le alofa. Ioe. Aua e mafai ona sili ae sau faavalevalea atu i luga i, a. Foi lele ua, ona o le faatogafiti na fai. Ia, ae o le itu taua, ia maua e nai fanau se aso fiafia e ala i le latou sailiiliga ia ma latou suega o le a feagai ai. Tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi, ia, aua le maimoa mai o le tatou atunuu aemaise nai a tatou paaga, o nai o tatou aiga o lo o maimoa mai i lenei taeao matagofie, sulu matagofie le la, ae taunuu mai loa ma Aerokapa, Ela Safari Tupe, o le inoino i le mea sao, o le faatau matatao lava lea i le pule mamalu a le Atua. Matagofie le upu o lenei taufau, talofa, faapea Samoa atoa, manuia le auaunaga ma le polokalame i lenei aso, alofa atu. Faafetai! Aerokapa, Faletoa Foa, soifua manuia le taeao, manuia i lua soifua auauna, viia le Atua. Faamolemole momoli atu o matou alofaaga i si o matou tama matua ia Leiataua Tavui Afoa ma o matou aiga uma lava i Samoa i le susuga i le faafeagaiga ia Asalele le Fauaitu ma le faletua ma le afioga ia Naipao le Fauaitu Mafoe ma le tausi ma le fetalaiga ia Vaasiliega le Fauaitu Lagaaia ma le tausi ia Miriama ma le aiga uma la uma lava. Faamolemole, faafetai, manuia le aso, alofaaga i Elk Grove, California, from le Fauaitu Faletoa Afoa ma ese ma le fanau, faafetai lava. Malo faafetai. Malo faafetai. Le Vaaseve faamalo le soifua, Lagimatafi lau susuga le faafeagaiga faapea foi ia Tapuala, manuia le feagai ma tiute, faamanuia le Atua ia outou. Malo soifua le vaa. Malo faafetai. Ta manuia lena itu a Tosa Taoa. Victoria Matafele, good morning, matamata atu i San Bernardino, California. God bless you all, faafetai. Feagai sa Vaagi. Good morning le lua sa seelua, malo le ia manuia le aso. Faafetai ma faamanuiaga alofa atu. Ia, lea foi faatalofa mai Amosa Ageli i mai Aukilani. Ia, faatalofa atu foi Amosa, manuia lenei aso. Ulilata Akelipa, malo le soifua manuia i lua susuga. Ia, lagi e mama. Talosaga Setu, malo le lua sa seelua. Ia, ma lou sa watching from Christchurch, New Zealand. Malo faafetai talosaga. Fagaloia Samuel, talofa malo le soifua manuia Ia manuia galuega o lenei aso mai inei i Hayward, California. God bless. Faafetai. Hayward. Ia, o Peka Scott lea ua mafuta mai. Ah. Talofa lava taeao manuia. Alofa atu mai Colorado i totonu o le Malo tele Amerika. Colorado Springs. Ia o Lilata Akeripa, ia lea foi e momoli mai ana faamanuiaga i le tatou polokalame, faafetai tele. Loto Siaunua, good morning Tapuala, ma le susuga ia Simau, matamata atu i Melbourne, Australia. Malo faafetai. Puipui Fatu Augustino Lenitua, Soifua manuia lenei taeao, momoli atu alofaaga i aiga uma i Lotofaga Aleipata, ia ma si o matou nuu atoa, mai Christchurch, manuia lava lua faiva, ia alofi aao i lenei aso. Malo faafetai Victoria Matufele, ia lau momoli mai ana faamanuiaga, ia mo le Talofa Samoa, faafetai. Malia Niko, faapena foi. Ia, ma le tele lava o ou lata Akeripa la lea, mafuta atu i Hamilton, Niu Sila, manuia le vaa seelua. Ia manuia foi lenei aso, lata fuafuaga uma. Ia, atonu ai o pau lea o nisi o le malu o si o tatou atunuu, ia lea ua see mai le vaa o le Tunai Matia. Ta manuia i lua sa seelua, matagaluega lenei aso, momoli atu alofaaga, Tolu ia Ruta Mikaela Tevaga, ma le fanau Sinamoga, e le misi le mafuta atu Salepule Mahalo. Ia. Malo Tevaga. Amy Lafa, Trevor Rainis, good morning from Central Valley, California. Have a blessed and safe week. Faafetai, Amy. Alo sio lagi o Malo Tuki, faatalofa atu. Susuga i le faifeau, ia, lea foi ua sauni i le galuega mo lenei aso. Faatalofa atu foi i si ou tama o lo o faalogologo mai Malie, faatalofa atu foi i si o matou nuu i Vaega Satupaitea. Malo alo sio. Manuia ia aoaoga lenei aso. Ui ua le feagai le fanau ma suega. Ah. Falanatu Siaosi, tapuala e momoli atu o matou alofaaga ma si o matou aiga. Ae si Sosi, ah. O le aso ua atoa ai lona 96 tausaga o fusi sa Fotulafai. Manuia le polokalame o le aso alofaga mai Anamulaulu Setefano ma le aiga i Seattle i Amerika. Manuia le aso, faafetai tele. Manuia le 96 tausaga. Ioe, amuia, amuia lenei tama ua maua nei tausaga tetele. Ah, Sanele Leilua, manuia lava lua susuga alofa atu nei Aukilani. Malo faafetai. Tele nei tausaga 96. Ma eu le alofa laveai o le Alii. Ah, faamalo foi le tausiga a fanau ia, i nai matua. Ah, Soo Fuimaono, ta manuia i lo lua vaselua, manuia le polokalame alofa atu ia o i nei Safune. Ia, faatalofa atu Safune, atonu o Safune i Taoa. Ah. Ia, o Tavita Tauanu, faatalofa atu ia lua sa seelua, o le le matamata atu i Carson, California, le mea na sivasiva ai Tapuala i le 11 o 3. Ia, i le taeao. Oh. Laulii Tone Aiga, soifua manuia i lua susuga lenei taeao. Alofa atu mai Papa Toetoe Aukilani. Alo, alo lau fili. Manuia foi lenei aso mo ona fofoga uma. Nisi na o nai o tatou paaga ma aiga, ia, ua taunuu mai lo latou faatalofa i lenei taeao. Ia, ma ua maua o lea ua mafuta mai i le tatou kalama o le Talofa Samoa, ia, a o tatou i ai i le tatou polokalama o lenei aso. Ae faamauina lava le agaga faafetai. Malo lava i nai o tatou aiga, aemaise nai o tatou paaga, ia, o lea lava e le o tuuna lava le mafuta mai ma le faatalofa mai, ia, aua nai o tatou. E le se isi o Amerika Samoa ua ala i lenei taimi, a. Le fua mai se isi o le motu i Sasae. Po o le mea o aso malolo, po o aso pogisa latou. Sa ua le aso gafua, le aso gafua gia. Ia. Ae faamalo atu le onosai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o fea lava na e te maua mai i tatou faasalalauga, ia, o le faafetai atu ma le faamalo, ia, ona o le lavapapale. A o lea ua tapena mai ia Toleafoa. Toleafoa Hymns, ia, ma lona foi sao e ala i le faamalositino o le ola. Ia, maea Toleafoa o nai faafiafiaga o le polokalame o le Talofa Samoa, aua le tautoaluaina o le mafuta mai o lo tatou atunuu i le taeao lenei o le Aso Lua. Usi mai e le maimoa. Uso, you alright? Is there something happened? You wanna talk about it? Yes, if it's alright with you. What happened? I think I'm sick. I'm not feeling well. You want to go see a doctor or nurse? I think so. Okay, let's go. Okay. Understand and support each other by talking openly about these diseases. Nothing is impossible if we give each other support to talk about it. Getting your test done and allow appropriate treatment if you are positive. Do it for ourselves. We can be safe from sexually transmitted infections together. All we need to do is to talk it, test it, and treat it. It's as easy as 1, 2, 3. Exercise is life. Faamalositino o le ola. I can see why we put together the leg power, the upper body power, and this is most important, the chest. Because if you have a strong arm, you can just fend the person away, no problem. So you must have a strong arm when you are, no matter what game you play, basketball, netball, you must have strong arm. And your breathing, so they give you the cardio, the breathe, and then and all that sort of stuff. So very important to do a bench press, so you have a strong arm. So now we all combine the leg power, chest power, and then arm power. This is okay. So now we complete. Now it's a complete the leg, the bench. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Mua! Tauia! Ua sa tia fua fua e le ola se. don't go to war anymore, but we still maintain the traditions used in those traditional wars. Here's one example of a traditional war. When the other team finishes the performance, they sing a goodbye song, and then they push the fire to the next one. And that's exactly what the teachers will do now, is to push the fire as they sing farewell to our youth group. Faaviaviaga e pei ona tapena i ai tama ma teine o le penisina, ia, po o le aoga faifaiaoga i tausaga ua alu, ia, i le faaviaviaga o faaaliga o tu ma aga a le Pasefika, lea sa faataunuu i totonu o Amerika Samoa. Ia, manatua ai nisi o toa o lea galuega, pei o le Susuga a Lufilufi Faamatuainu lea sa fai ma fofoga o le ausiva, ia, aemaise foi tupu mai o le atunuu, ia, sa i le ausiva. I le ausiva, a. E malie ia e le gaioi mai a tagata ia e, a. Ia, manatua foi le taleni lava lea a le faiaoga le faiaoga. Aemaise o le o latou o la e aoaoina. Ia, aua o le siva e aoaoina foi le faiga. Manaia le igoa na o le tama ma teine o le penisina, a. Aua o le igoa lena e igoa ai le aualii ia. Tama ma teine o le penisina. Ia, aua o le igoa lena e lauiloa ai le ausiva faiaoga. Faiaoga, Ia, aua e feagai ia ma le penisina i aso. Penisina ma aso laupapa i le ulu o le tamaitiiti. Penisina alu alu toeitiiti lava uma ae togi ai loa ma le tamaitiiti. E le tatou faatalofaga o lo o i luga o le upega tafailagi, ia, a o talitali ai le taunuu mai o le kamupani a le SAB, ia, aua le latou faatalanoaga masani i le afa o le 7. A o lea i ai tatou paaga e pei la o Anakose, good morning. Ia, faapea le susuga i le faifeau, soifua manuia lenei taeao, alofa atu. Le le auaunaga, watching you from Mount Isabel. Ia po Isabella mai Queensland, Australia. Malo faafetai. Faafetai. Pauleta Kitiona, malo soifua i le lua saseelua, mafuta atu i Sacramento i California. Ia. Malo. O Iva Kalameli Auvale, lea ua maua mai le tatou polokalama o lenei taeao. Ia, manuia le polokalama i lenei aso. Ta momoli atu o alofaaga i si au fanau ia ma aiga i Melepone, ia o lea ua ou matamata atu i Fasitouta. Oh! Manuia le aso, lona uiga e malaga mai i fafo ia. Ia Iva. Sulufaleese o Avoa, ia lea mafuta mai, susuga ia Master Master, faatalofa atu le lua vaa seelua, faatalofa foi i nai ou matua, le tama ia Sulu Aleki ma le tina ia Taputaua, o lo o mafuta mai i Nuu. Manuia lava tiute, faiva o lenei aso. Faafetai Master. Malo faafetai. O lea foi ua afe mai ia le faatalofaga a Siavao Vailiili. Soifua manuia le vaa seelua i lenei taeao, manuia le polokalame alofa atu i matua i Vaitele, matamata atu i nei Melepone. Vailele, a, Vailele. Oi matua i Vailele, a. Rosalia Fauoo, lagi e mama ma le soifua manuia i le lua sa seelua i le taeao manuia. Alofa tele atu. Ia, alofa atu foi Rosalia. Alofa atu foi, Susuga i le Feau, Feagai ma Leata ma le faletua ia Rosalia, malo le soifua maua. Galo ma Semisi Sepeti, blessed, blessed morning. Manuia ma le taeao, faafetai. Manuia foi lenei aso Galo. Ia, ma fuafuaga uma. Ia, e pei o isi ia paaga a le tatou televise lea ua taunuu mai le latou faatalofa, e i ai nai mea manaia o lenei vaiaso. O le vaiaso lenei o le uluai seleselega a Sagaga 4. Sagaga 4. E, Saleimoa ma. Ia, a o le vaiaso foi lenei i le faaiuga o le vaiaso, o lea e tatala ai le ofisa foi lea o le faaitumalo a Gagaifomauga numera 3. O le itumalo o le Susuga Laulele Malietoa. O le faaiuga la o le vaiaso lea foi e tatala ai. Ia, aua o lea na faafofoga uma lava le atunuu i le ma polokalame foi lea i le po o le Aso Faraile. Ia, o la ua faagasolo lava ia, e le o i ai lava se mea o toe toalia ai ia nisi o itumalo lava, la ua faagasolo a latou galuega. Seiavagana lava i latou e ese foi le latou mau, ia la ua o tufa tupe. Manaia lau faalogologo mai i le faamatatalina e le Afioga i le Minisita, le Susuga i le Laaulialemalietoa i le latou polokiga o le fale lea o le itumalo. Ae ese foi lava ia tapenaga ia a le itumalo, ia pei lea o si o latou nuu i le faiga o le latou vai lea fai mai lea sa fia sefulu tausaga o talosaga i le vai lea ina ia aveese lava le vai foi e taumamafa ai le nuu. Ia o le vaitaele aua e pei e fai mai e mai i aso ia. O le, ou te faamaoi i le saunoaga Semau, aua o lana molimau lena. 200,000 lava ia ua faataunuu ai le fale o le itumalo. Ia au manatu loa ia ia ma le itumalo ma le komiti, o le isi la lea laolao ma le avanoa lea, ia faatino loa ma isi fale ma isi poloketi uma. A lea na latou saili tupe lava la latou. Lona uiga, e le i faamoemoe i le 200,000 lea a le Malo, ia ae ua amata loa ona faatino atu nisi o vaega e moomia. Pei la o le vaitaele lea na e taua, ia ua matua manaia, uma ona toe sima atoa, ua ese la le vai taumafa, ese le vai faamalu. Ae tafe mai la i totonu o le vai taumafa le vai faamalu, aua e pei e matie faapea. Ia, overflow la na e maua ai le vaitaele. Ia, manaia foi e iloga i se taimi e asiasi atu ai foi i ina i le, a, matua loga lea le molimauina le, a. Ia, o lea e i ai le faamoemoe e lae mai le tatou polokalame o le Soalepule i le faaiuga o le vaiaso i le motu tele i Salafai. Ae ou te iloa pe te i ua faaolatia lau faigamalaga lea mo le auala i Niumalili. A, ia, afe ane i ina i le vai lena. Aua o le vai lava lena e sau ai tau mai i i le mata o le alelo. Aua e felatai ia itumalo na. Ia, manaia foi e molimauina ai ia lea foi vaega taua o le faamoemoe. Ia ae o se poloketi lava ua tele i ai tala. Le poloketi lea o le miliona tala. Ia a o lea lava ua tatou vaaia a tatou tauleleia, ua amata lava ona agai atu le Malo e faagasolo pea le latou galuega. O le isi foi la mea lea sa faailoa e le Afioga i le Minisita, o itumalo lava e e le mulimulitaia faiga faavae i le 200,000 ua mautinoa lava la ua leai se miliona e maua. E misi foi lava se miliona. Aua foi lea ua maua i le 200,000 e le o lelei ona faaaoga. Aua e aumai totonu le report, ia, aumai totonu mea uma lava e moomia, ia ma le faamoemoe lena ina ia, leaga o tupe a le atunuu alii Semau. E le ni tupe a se itumalo, o tupe a le atunuu. Tatau foi la ona fai faalelei, ia ma aua le faia foi lele faatautala. A ia fai ina ia atiae ai le atunuu. Ia o taumafaiga lava ia aveese lava le ituaiga faiga lena e fai ai tatou e pei a faapea e le e le se mea sa alu ai lo tatou tigaina ma mea faapena, ia ona pei lea pe fai faatautala faapena. A o le faaletonu tele lava e aua ne i faatautalaina e se tagata se toatasi. Ioe. A ia vaai i le lautele. Ia aua o nei lava fuafuaga uma, ia, mo le manuia o le itumalo lava ia. Mo i lava. Ma le faafaigofieina foi o mea ia, ia mea aemaise lava le tau suega o galuega i lenei vaitau. Ia o le a le toe o mamao lava ia alo ma fanau, o tama fanau foi, o tupu ma tamalii o le atunuu e i ai lo latou agavaa i le faagaoioiga o mea nei. E tau o mamao e tau sue pe tau omai i Apia e tau sue ai ni galuega ma ni a. Se le galuega e, ia, a o le mea lava lea ia maua lava e tatou le agaga o le mea o le faamaopoopo ma fai lelei ia fuafuaga uma e pei ona faataatia mai. O le tulaga ese o le mataupu lenei Sema, o le tuuina atu lea e le Malo o le tupe i le itumalo. E o lava latou e faatino atinae ua latou manatu e manuia ai le itumalo. A o le taimi lava foi lea o lo o maua ai tupe a le Malo e ala i lafoga, ia ma le tele o mea o lo o alagatupe. Ia, ma e a tele foi ai tala, ua sala ina tele aua o se mea fou. Ma toe taunuu loa se mea fou ma faatulai se mea fou, oka le tele o tala. A o lona taunuuga, Ia i le upu foi lea e fai i Falealili. Ia ua fia Falealili fua loa i ina. Ae afai la e i ai le au faasalavei ma i latou e taumafai e faaleaga ma tetee ma faapena ona fai mea e le taunuu ai i le manuia, ia e leai se isi faaigoaga e faaigoa ai. Matou foi e tasi lava le o lo o faia le mea o le faalavelave. Ia ma le taumafai e, ia, na ua tatou iloa le taunuuga e taunuu i ai. Ae o le faamoemoe maualuga ia manuia lo tatou atunuu, ia ma ia faapena ona tatou, ia, taimi muamua lea. Aua e moni lava e fesoasoani mai le Malo, ia o nai auala lava, o nai vai, o nai mea faapena. A o le sau la le i tua o le tupe lea, oh. I o ai na nofonofo e maua se tupe e atinae ai aiga. O le isi itumalo lea lea ou te lagona lea e faafitauli le itumalo lea matou. I. A, ia aua la ou te le o vaai lava, ou te le o faalogo foi lava o outou i ai se se gaoioiga o se fale foi po o se mea faapena, tai leai i le. Tou itumalo? Ioe, i a matou i Leauvaa. Ia. Lona uiga e sao la oe, ou te talitonu lava, ia o lo o fetuunai lava le tofa a le Minisita o le Matagaluega, ia ma le tofi o le itumalo. Ae o le taua lena ina ia manuia, ae laki la tou itumalo. Aua foi na o tai lava i Leauvaa ma uta i le i Aleisa. Ia aua e isi itumalo, pei la i inei i Vaimauga, e tele nuu. E matua le iloa e le Minisita po o le sui usufono ona fetuunai le faasoaina o le tamaoaiga i totonu o nuu tetele nei. Ia e pei la o nuu e manuia i le mea lenei, pei o Falealupo. Ia. Tasi lava le nuu, Satupaitea, Saleimoa. Aua tusa o la e ave i le nuu le miliona. Ia, e pei o nai faasaga o le taeao. A o lea o le a taliu atu mo sina tatou afiafiaga, ia, a o talia le taunuu mai o le tautua a le SAB, ia, aua le latou polokalame masani i taeao Aso Lua ma Aso Lulu taitasi. Usi mai ia le maimoa. O lea ta te o i le sami. O lea ta te o i le sami. Lea ta te o mai le fale. Oi. Ia, alaala mai i ina. Ia. Faafetai mo le avanoa. O au e i ai le mea na ou savalivali mai ia te oe le toe tagata o le tatou nuu. O oe foi o le toe ulutai o le tatou nuu. O toafia tagata o le tatou nuu lea e totoe? E a? E toe toafia tagata o le tatou nuu lea e totoe? E faamalulu atu ou te le o tusi igoa. Oi? O le mea na ou savalivali mai ai. Ia, saunoa ia a o faafofoga le faamasino ma. Na logo au e le pulenuu. E i ai le vaa tolea lea na paulia i gatei o le tatou nuu. O lea ua tatou talimalo ai, la la i o le maota o le pulenuu. Ia tolea. E a? O le a lau saunoaga, o tolea la i le fale o le pulenuu. I, o le vaa o tolea o le vaa fagota. Oi, ua omai lava tolea o totonu o le fale o le pulenuu ma le latou vaa. Leai, o la e paulia i gatei o le tatou nuu. Lea la ua i i le maota o le pulenuu. Ia le Ia le vaa, leai e le o e le o le vaa. Ea. O kolea. Oi o kolea. Ia fai ai kolea o ae fale o le pulenuu. Ia la ua i ai i o le maota o le pulenuu. A o le a la le mea e finagalo i ai kolea? O le a tau ma le pulenuu. Ea? O le a tau kolea ma le pulenuu po o. Leai na ou savalivali mai e te afio au. Ia, po o le a se tala foi la ua i o i le maota o le pulenuu. Ia, e leai se mea e leaga ai, e vaai lou le mafaufau, o te sau Oi, faamalulu atu ua ou puipui mai. O na e te lua tofafa. Ioe, e te, e te, te pupula mai lava o lea ma te momoe ma le loomatua. Ioe, faamalulu atu. Na e oso mai le omokuka pe na e oso mai le faamalama? Lea na ou sau fai tupoa. Se ua ova lou le mafaufau ai. Leaga e leaga ai le tatou nuu ma le pulenuu. O le tou omai tou tutu i faamalama ma ma tilotilo mai o lea e momoe ia le. Ioe, faamalulu atu. Lea na ou puipui mai ke lua le kālā, ai o e tofa. I, o lea e le i faia le ofu moe a le loomatua, ua e savalivali mai lava e sau i totonu o lea. Ia, o le a taoia ia se i faataunuu le faamoemoe o le pulenuu. Moe, moe oe, aua e te. Ia, tofa ia e faamalulu atu e. A o ai lena tagata e fai mai o lea e tau fai lau ofu moe? Ia, ma faamalulu atu ia te oe le faletua. Moe oe, ala e moe i lalo o le nofoa. Ala se i mao i la po o le a se faamoemoega o kolea ia o mai. Ioe, ia, maliu mai e ta savalivali i la. Malo alii le Ia, malo, faamalulu atu pe a ua ou soli atu le lua mao. E le afaina, na ala ona e laku ina ia e soli. Ia, malo le soifua ia te oe le tama matua. Ia, alaga mai pea i. Oi, o le a ou toe alaala, o la e moe le loomatua i lalo o le nofoa. E mai lo tou aiga. O le matou, e, e la e mai tagata. Ua e matua alii. Io. Ia. Ia o la e la te ala atu o la e tau, e tau fai le tagata. O le a le tulaga o le faamoemoe? O lau finagalo. O lau finagalo. O le a tau auga sese faamatalaga o oe. Leaga o na e a te manao e faasese atu le. Leai. O la la ua moe le loomatua i lalo o le faatagata. A lea la a taoi o le mea i ai ko lea. Lelei. Ia, la, e i ai lou manatu, lea ua fai mai le pulenuu, ae a pe a e faakolea? Oi, o le a Lea lea la, lea la fai feoaiga le tatou nuu. Oh, ia, e se afaina. Oh, o le lavaga i kolea. O ai na iluilu talotalo, o le a tatou feloai i luma o nuu, ae le o tua o nuu. Faamalulu atu i le tou vaafagota, ona e papau le mea ua alu agai ai le tou vaa. Na i ai le manatu a outou malaga mai Samoa i vaafagota, aumai se tou faafanua. tatou feiloai fiafia ma sefe ai lo outou vaa. O Kolea i Saute, masani ma matua ma Amerika. A o Kolea i le isi itu, ua laki, ia ua tou feiloai ma le tama matua nei. O lea ua paulia le vaa o Kolea i gauta o le fale o le vaega lea ma latou fagatea. O le a le tulaga e i ai le lua aiga ma le lua matua? O le a le sao o le ta aiga? O le tatou aiga, e te usitai i lou toalua pe te usitai i Suli? E le toe tali mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia o le taimi masani foi ma le tatou kamupani agalelei o le SAB ia i taeao aso Lua ia ma aso Lua taitasi. Ia lea foi ma mafuta ma le susuga ia Viali, susuga Siminai, ia o le sui o le tatou faleoloa, ia aua foi le tatou mafutaga i lenei taeao. Malo le soifua manuia Siminai. Ia, lagi e mamafa foi le afioga i le susuga i le faafeagaiga i lenei taeao Koseta, e le gata foi i lea o le maimoa faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, e pei ona i ai le tulaga o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia e pei ona galulue faatasi ai ia le tatou kamupani, ia i taeao aso Lua ma aso Lulu o vaiaso taitasi, ia faapea foi ma le tatou kamupani a le SAB, ia ma le tatou TV Lua. E momoli atu nisi o vaega e pei ona i ai ia faalauiloa a le tatou kamupani. Ia, o se faatalofa foi i le taeao ma lea taeao ua afe au ma galuega faagasolo o tatou i ai i le vaiaso mulimuli o Oketopa. O le vaiaso lenei o le te o le faagasolo le mea foi o le Pinktober ea po o le a. Ia, faafetai ia Koseta mo le faafesili. Ia, faatalofa atu i susuga i faafeagaiga, o latou faletua, nofo alo e le gata i lea, ia, so o se Ekalesia Kerisiano i totonu o le tatou atunuu. Gata foi i lea o nai tama ma tinā matutua e o faanonomanu, ia, aua ia manuia o le tatou folauga o lenei foi vaiaso ma lenei masina. Gata i lea o i latou foi ua aga mai i feau ma galuega. Ia, i latou foi la faatoa maleifua mai i lenei taeao, good morning. Ua i ai le isi tagata la e faapea ia e le i taitai. But ever since e le i e le i le taimi, ua manaia lava le mea lea galo kale fakasau, ta te oo mai i le ofisa e le i taitai. Ia, but faamalo atu ia te outou e pei ona i ai ia le faatalofa foi ia ia le susuga i le faafeagaiga, ia e le gata foi i lea, ia o le tatou alaata i lenei taeao. Ia, o le faafesia lau Afioga i le Faifeau, lau Susuga i le Faifeau, o lo o i ai ia le tulaga foi lea o le tatou October Specials lea e faagasolo. E vaavaalua faatasi ma le tatou Pinktober Campaign o lo o faagasolo e pei ona galulue ai le tatou kamupani ma ana paaga e pei o le SIFA, o le vaega a le ANZ, ia ma le vaega a le Cancer Society. Ia tatou te tutū faatasi, ia e tetee atu ia i lenei faamai oti pe tele a matou tala, e tele lava ina tatou talanoa fai mai o le faamai oti le AIDS, e seasei tulou, ae seasea puga mai ai se isi ua, ia a tupu foi pe 10 tausaga talu ai faatoa maua, peitai se tasi lenei o faamai ua ogaoga ia ona aafiaga e pei ona i ai le tatou atunuu, ia e pei o le kanesa, aua e le toe po malae i le tatou atunuu i le tele o anavatau ia o polokalame e faagasolo e le tatou kamupani ma Cancer Society ma ana paaga, o le taumafai lava lea e tetee atu. Aua o isi tagata e maua ifo ia le kanesa se i tulou, ua oo i le stage 4, a, po o le stage 4, ua le mafai ona toe fai se togafitiga. A, ia o le anavatau o le tatou kamupani, tatou tatalo faatasi, ia ma tatou tuuina atu o tatou uso, tuafafine, tinā, tamā, ia po o fanau foi, ia ua aafia i lenei faamai. Aua o le matou lava ia polokalame matou te talanoa lava ina ia faapena ona uunaia, a, pei la fanau tene se i tulou i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei taeao, ne i manualia se finagalo o se isi pe tetena foi i le matou faamatalaga, ia, aemaise lava i fanau teine. Pe a faapea e te iloa lava se isi foi lele e talitonuina, aemaise lava le tinā o lou tamā po o le tinā o lou tinā, a, ia po o le tinā foi o le galuega, a, faapea e te iloa e te latalata i le faletua po o le tinā o le galuega, talanoa i ai, aemaise lava tulaga foi lele tulou lava, pe a faapea e te mauaina se patupatu i lou usuusu se i tulou, a, o le taimi lava lea, ia, o le tapa loa o le fesoasoani, a, ia e le gata foi i lea, ia, o le itupa o alii, a, ua tele lava o le itupa o alii, se i tulou le faafofoga a le tatou atunuu i te au, pe tele lava le kanesa le prostate po o le kanesa foi lele o le itu o le totoga sa, se i tulou. O vaega uma ia e tatau ona tatou tulimataia pe tatou te mautinoa, o le matou lava ia anavatau, na ona matou faamanatu ma toe tatalogo ma toe fafanu, ia, a o le tou galuega e fai, o oe le tagata lea e te silafia ua e aafia, a faatinoina, ia o lou faasootai lea o le kanesa o le vaega a le Cancer Society, ina ia vave foia ma fai se togafitiga, ia ae le i oo i ooooga ma vaega faapena. Molimauina i lenei vaitau, fai sina toatele tele o nai o tatou aiga, ia aemaise lava i le itupa lea o teine laiti e aafia i le vaega lea, ae mamae mau ai lo latou soifua. Ia tatou tatalo faatasi ma tatou tutū ia faapena ona foia lenei faamai. O le vaega la lea Koseta, o le Aso Faraile nei o le a fai ai ia le dinner foi lea le masani na fai, faatonuina i taumeasina, pei ona i ai le faiga paaga a le SAP, ia ma ana paaga pei ona ou taua o le Cancer Society, ANZ ma le vaega a le SIFA, e tutu faatasi e fai le dinner lea. Last year na faia ia le tatou fundraising lea, 34,000 le tupe na maua. Sa mafai ona tuuina atu e fesoasoani foi ia i galuega faatino a le vaega a le Sosaiete Kanesa ina ia maua nisi vailaau ma nisi vaega e mafai ona vave foia pe maua ai le faamai le koseta. E faapena le matou tu ma le matou tatalo i le tausaga nei ina ia tele atu se seleni e maua e tuuina atu. O lo o i ai ia o le Aso Faraile nei, o Aso Faraile taitasi la e ofuina ai ia le le tatou pink, peitai o le Aso Faraile nei, o le Aso Faraile mulimuli lea, ia o lo o maua le tatou lipini e $1. Ia e mafai ona e faatauina tatou te laeiina faatasi ma i matou i le Aso Faraile lea, ina ia tatou molimauina lenei faamoemoe. O lo o i ai ia le tulaga o pau faiulu ma sei se i tulou, ia o lou sao foi lea e te faatauina, so o se taimi e te faatauina ai, o le tupe uma lava lea e alu i totonu o tatou tinipusa nei, ia aua le faamoemoe o lau kamupani ma ana paaga e pei ona i ai ia le tatou Pinktober campaign. A o le tatou lava ia October Specials o lo o faagasolo pea, faatoa faamaea i le aso 11 o Novema. Pe a taitaiina atu ai lou soifua ma si o matou ola. Ia le tulaga o tatou home appliances, tulaga o tatou pusa aisa, ea malulu, tulaga o tatou ogaumu o a oveni, tulaga o tatou a furniture po o tatou seti nofoa, moega, laulauai ma le tele lava o isi oloa, ia ua faapena ona faatinoina e le tatou company. Peitai la o le o le o le tatou October Specials nei, amata mai le aso 11 o le masina lenei o October, faamaea i le aso 12 o Novema. Tele le tulaga o tatou packages a Rosetta, a mafai ona e maua ia le rice cooker ma le blender ia ma le toaster i le tau e tasi. Asiasi i luga o le tatou upega tafailagi, le tatou SAP page www.sap.samoa.ws ia ona e maua ai lea o le tulaga lea, pe te asiasi i le tatou Facebook page SAP Apia Samoa. O lo o i ai uma i luga ia faailoilo lau kamupani ma vaega o lo o faapena ona faatinoina ai le tatou faamoemoe, ia o le tatou October Specials. Ae manatua Koseta, e le tatau ona ona faapea faapea oi uma la le faamoemoe lea uma. E tele e tulaga manatua lea le i alu le tatou 30th pei ona masani ai masina taitasi ia e faagasolo ia mo le maimoa mai o le tatou atunuu i tulaga o tatou faalauiloa i lenei taeao. O le tatou lipine lea e taua e faatoa faatau lava le aso Faraile pe o le Ia lava e mafai ona faatauina i le taimi lenei. $1. Ia e masani ona ofu Aso Faraile uma lava o le masina lenei o Oketopa, e ofu lava le tatou kamupani ia ma le $1 foi lea e te faatauina ai, ia tatou te ofu faatasi ai. Faatalofa atu i si ou tama faaleagaga ia Pastor B ma le faletua ia Taituuga o lo o mafuta mai i lenei taeao i nai Moamoa, e gata foi i lea o Mamanino. Ia, ina i Lotopa, good morning, o a mai outou i lenei taeao. E le gata i lea le lavaloa o le tatou kamupani o le SAP ma ana paaga, toe faatalofa ma toe ofo alofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Iesu Keriso i lenei taeao. Malo, faafetai. O le, o le $1 la lea e alu sao lava i le sosaiete lea a le Kanesa. Ah. So se taimi lava e te faatauina ai le lipine lea, ia o le $1 lava lea po o lou sao foi lea. Ah. Ioe. Ia, le gata foi i lea o le tatou pau faiulu mo tamaitai. Ia, e le gata i lea o sei mo tamaitai. A, faatauina, ia, ona alu sao lava lea o le tatou tupe lea i totonu o tatou boxes ia ua uma ona ua faatulagaina e le tatou company. Ona fai loa lea o le tatou dinner lea i le po i le Aso Faraile, ona tuuaofai lea faatasi ma seleni o lo o aoina e le tatou company ma ana paaga. Ia, ona iloa loa lea o le donations po o le foai atoa e tuuina atu i le vaega a le Cancer Society. But last year alone was 34K, so that's 34,000. So o le tausaga lenei, matou tilotilo i se isi amount o le a po'a atu. Ia, aua ua le toe taugofie le soifua. A Chrisette, ia e fesoasoani foi i galuega a nai fomai ma le Sosaiete o Kanesa, ia aua lava lenei faamoemoe e pei ona i ai le faiga paaga a lau kamupani ma ana paaga, ia tetee atu nei faamaiote o Kanesa. Na o le tulaga lava lena o lo o i ai le tatou faalauiloa i lenei vaitau ona o le Pinktober. O le tatou Pinktober Specials lava ia ma le tatou Pinktober Campaign, ia o le e le o se vaega muamua, o le tausaga lona tolu lenei talu faatinoina. 5 years ago na faatinoina ai le tulaga lea, e fai lava la ia ia matou ia fundraising ia but e le i na o le SAP lava ia na tu a peitai o faipaaga loa, ia ua manaia lea vaega ua velo aso ma togi maa uma le atunuu a e le gata ia i latou i le faletupe le ANZ, ia o le vaega le SIFA, ia aemaise le Cancer Society, ia aua latou awareness program, ina ia mautinoa, ina ia oooo atu i totonu o aiga, maota ma laoa le feau taua o lenei faamai. Ma matou talitonu foi ia Rosita, e le i faapea ua, e le i faapea ua, ua, ua i ai se isi, ou te talitonu e tofu uma lava tatou e oo foi ia Rosita ma lou tagata faatauvaa, e leai lava ma se isi o tatou e leai se aiga po o se tauaiga e maua i lenei faamai. Ta fai mai, ia, ua sola ia ai talu ai le faamai o le kanesa, ua sola ai. Ia, e tilotilo nei i le group age la i ai, e laitaitai lava e laiti. Ia, o le matou lena anavatau, ina ia mautinoa, ia, le soloi esea ma le tafi esea o lenei faamai, ia mai totonu o le tatou atunuu o Samoa. Ia, ua ou te lagona o le tulaga lea lea ua i ai le lenei foi faamai o le kanesa i totonu, aua e pei o aso ia, pei na o tagata matutua sa ia, a o lenei vaitau, pei ua le faailogaina le se age foi po o se ituaiga matua e. O le isi vaega kosete na tatou faalogo i mai, aemaise le auai tapaa na se i tulou, mai ia o le auai pia ma le auai ava na e vava mo le kanesa. But somehow, e ai lava tagata e le latou te le i tagofia lava i ia tapaa ma le ava. Ia mo ma talanoa nei taeao ona vaega ia. E te i aua a. Ia maybe o e sosolo le toto se i tulou. Tau break lea Jane, tatou tatalo, tatou anapogi aveese lenei faamai. Ia pala le anavatau, o le a lava lau donations e te fiafia ai. O lo o i ai foi tatou boxes i o i le tatou faleoloa po o tatou pusa. Ia, e te alu atu lava oe e fai lau foai, $1, $2, $5, e le taitai ona matou melea lou malosi. O le matou faamatalaga i lenei taeao, matou te talia fiafia le mea ua e tauaao ai, ia e fesoasoani foi ia i le polokalame po o le Pinktober Campaign a lau kamupani, ia ma ana paaga e pei ona ua faalauiloa i le taimi ua sola. Ia lenei lava e tau i le tatou kamupani o ia a o faagasolo ia faalauiloa, ia a o lea foi ua tatou vaavaai atu agai i le agai atu i le Kerisimasi. E i ai foi ni fuafuaga a le tatou kamupani mo lena faamoemoe. Faafetai a Koseta. Manatua o Novema e amata ai le tatou pre-Christmas packages. Ia ona o le vaega lava o lea ua alu lenei 12 tausaga faatinoina e lau kamupani a le SAP. O vaega ia e tilotilo i ai i le faatauina o vaega e faatotoga ai lou maota ma lou laoa, tapenaga o teuga. So e amata atu ia Novema. Manatua la le ta faalauiloa o le October Specials e maea ia Novema 11. 12 loa alu le ta pre-Christmas packages. Ia, e oo atu i le faaiuga, e ua alu loa le tatou Christmas sale, ona o le aso fanau o le tatou company. Lona uiga vaega e tatau ona e tulimata. Ia, pale o le ma faamatalaga ma Koseta i lenei taeao, aua ua le faapea uma la o le October Specials, o lo o i ai isi tatou faalauiloa e sau. Not only le tatou 30 o tatou packages ia tilotilo e i ai le tatou fesili masani tuuina atu i tausaga taitasi, o le a se meaalofa ua e tapena ai mo le Kerisimasi? O lo o avanoa le faitotoa e mafai ona e alu atu e faatalatalanoa. Ia manatua e le o mafai ona tatou predict ina taimi o vaa, e eseese uma ia estimate time of arrival or actual time of arrival o tatou vaa. Ia e eseese uma vaega peitai o le manaia o le faatalatalanoa, o le a se vaega e ia fai lava lea o lau deposit ma e tilotilo i ai. E oo atu i le taimi o le Christmas, ae ua maea lau seti nofoa. Ua i ai le ai o lau galuega o lenei tausaga. Fale o le matou faamatalaga i lenei taeao, ina ia mautinoa e tulimataia i luga o le tatou upega tafailagi, manaia lou asiasi ai, e mautinoa lea o le tulaga o le tatou faalauiloa. A o le tapenaga lava ia a le tatou kamupani, a le tatou kamupani mo le Kerisimasi, o lea ua tapena i ai. O le aso Koloseta o lo o ofuina ai e le tatou kamupani le ofu lanu moli, e pei ona tutufaatasi ai foi ma le vaega o le Victim Support, e tetee atu i sauaga mataga i alo ma fanau a le atunuu, aemaise lava le itupa vaivai o tamaitai. Ia. Faapena ona lua faamisamisa ma le loomatua i lenei taeao. Ia, tago oe e text, alu oe i lalo. E le aoga na uma nei aso lua feuai ma ma, ia pe te lua feuai foi ma lou toalua, aemaise lava ulugalii laiti. Ia, aua o le tala sao la, ua so o se vaega e ui mai le tiapolo e le petia o tatou aiga. Ua le ui mai, le ui mai tatou uo po o fafo atu, a ua ui mai totonu o tatou aiga e le petia. O le uiga la o le faamatalaga i lenei taeao, ia, o lo o i ai ia tatou sei lanu moli, o lo o i ai foi tatou pau lanu moli se i tulou faiulu mo tamaitai. Ia, o lou sao foi lea, ia matou, aua matou te faipaaga foi ma le vaega o le Victim Support, ia, e fesoasoani ai. E tatou lea e o i luma, a e ita nofo i lalo toe mafaufau. Ia, e le aoga foi lou ita e puna le taavale e sau i le atoa. E ita vai, vai kou mafale po o kou fale na savalivali ai. Ia pe te alu e te nofonofo i se vaega papaganoa o le fanua. Iloga lava lea o le fo lelei a le milo le ita o lou alu e kuai vele lelei se. Ia uma ifo, e uma ifo lou ita ia, ailoga e atoa se, 5 minute ke velea ai se mea, a. O le isi vaega, you know, alcohol is not the solution for your problem. Ah, o le isi tagata mai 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 vaai le ke inu. Ah, ia ua ati le fiafia le tiapolo ua tipo mai. Ia ua triple le faafitauli na lava te ah, ua faafafaina, ua faatoluina, ua faafaaina. But o le ma o le maua tanu ma se tanta i le ia polokalame le tatou atunuu, tulou lava. Ah, o lo o i ina le fonotaga ma le tofamamao. But o le faamanatu lenei taeao. Ah, aua ne i sauaina fanau, alright. Ah, ia, o oe foi le teine lea e te lou saua oe, sauaina oe e se isi o lou aiga, po o se alii, po o se tama, po o se, ah, talanoa i se isi e te iloa e, ah, o te iloa le faafitauli ma o te tailo i ai, o te iloa le faafitauli, o le mā, o le matamuli, o le maasiasi. Ah, talanoa, talanoa, a e iloa ua leai se isi vaega talanoa, le mea talanoa ma call center. Ke alo i o le kivi lua le mai call center, so le tali a viali le talanoa mai. Ah, pe tali sao le ofisa o leoleo. You know, simple as that. Ah, faafaigofie. But o te talitonu, matou te taumafai tatou te tuufaatasi ina ia talepe ma aveesea nei sauaga mataga i totonu o le tatou o lo o tupu pea. Ah, ia pei ona matau uma le susuga i le faifeau, e le aoaia e le polokalame le tatou le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao se i tulou, e le aoaia e le matapia le manaia. A o le matou tuualalo, na ona tuu atu ai i ou talage, a ua i ai le isi tagata la e sau nei le na vevesi ala pea, ke foi aku loa e ka miki maua loa le afu. A ia ou te foi ou te foi atu loa vaai leai, ae sau loa e sau loa sau panikeke mai sau kofe sau e ka alo i ka fao i kai. A Manaia tele. A i luga seawall le fai sau sina au push up se lima, sau savalivali se fa. Ia, na toe agai atu le tala ua kilia uma. You know, but the most important thing o lenei taeao maua ia tala. Ah, e faapea faatasi atu. Talanoa i le Atua. Ioe. Ah, te totonu o le taavale. O le Ke pole pe pulapula uma, tala e silafia e le Atua lou loto e tuuina atu ia te ia. Ah, na e vaai lea i ai, tusa e tete mu le tiapolo ua lua. Leai ma se isi faitotoa. Ah, leai ma se isi mea faapea ngai ke sau lau taavale te mafaufau e tatalo i le Atua. Vaai la ke mea ua poga i fafo. Lo ua poga i le taavale lea la ku i nei. Ah, Ia, o le uiga o faamatalaga ina ia tineia ma aveese nei mau faafitauli, ia o feagai ma le tatou atunuu. But o le aso, ia e tuufaatasi ai le tatou Malo ma le tatou atunuu lautele, tetee atu i sauaga mataga, e gata i lea o nai fanau aemaise lava i tinā. Ia, manatua o tinā o le latou faalupega, o latou o pae ma auli, o fautua lelei i totonu o aiga tinā. Ia, manatua tama le ulu o le aiga. Tali filemu e liliu ese ai le ita. A o le tali faatiga e mamago ai ivi. Te iloa o le tali e tali ai tama. A, ia, tama foi, ia ma le fanau foi, aua tou te faaonoono ia tama, a, po o tatou matua, o latou faia mea lelei mo le tatou aiga, atunuu, ekalesia. Ia e pei ona i ai faamoemoe ma anavatau a lau kamupani i lenei taeao Koseta. Ia, malo faafetai. Manaia le faasoa o le suiga Siliminai ia pei ona fautua atu, ia aua e pei o le faafitauli tele lea o le mea lea e ese o le mea e ita ai, ia e iu ai le maemaea ina ia tatou fanau. Ia ma le mea lea o le omai e fofo le faafitauli o le alu e inu ma ia e leai. E toe sau lava e ke tou te lua toe faafesagai lava ma le faafitauli e le o lona fofo lena. Ia e pei ona oi atu, talanoa e ala i le tatalo i le Atua. Ia ona faasino mai lea e le Atua ia te oe le auala e mafai ai ona foia le faafitauli. Ou te vaai foi tagata, faapea sole, o le fia Atua ia o le Alii lea le tatalo. Ah, no. Ioe, sao lelei. O mea e te iloa, o oe e te iloa e lelei ai. Aua o lau tala ma le sao. O matou uma, o au foi te iloa faifeau, o au le isi tagata atoatoa, pa lau tala ma le sao. Like every morning ou te le i uso, ou te talanoa i le Atua. Ae o a faafitauli e sau i le aso, ah, Ia, e foia uma ona le agalelei le Atua, e aumai ai le Atua le message o le feau o le, o le tagata. O a mea e te popole ai, you know, tuulafoai mai le Atua faafitauli, ah, o mea na e te mafatia ai, talanoa i ai. Tama, ua leai sau tupe lenei taeao, ah, tama o lou faafitauli o le mea lea lea e tupu, au tala ma sa, e saunia e le Atua le isi tagata e fesoasoani mo oe. But o le uiga o le faamatalaga lenei taeao, tatou te feofofotai ma tatou talatalanoa, a, ia, lea ua tatou vaai le tele o faafitauli o feagai ma le tatou atunuu i le amataga mai o le tausaga, le faamai, a, tele o faamai, taugata o le soifuaga, ae ese le lelei o le Atua, e taitai lava le Atua i lo outou soifua ma si o matou ola. Ia lenei foi ua tatou toe penei i luga pea o le galugalu o le ea i lenei taeao. Ia, malo faafetai. Ou te logologo le tatou polokalame lena i le taeao, lau Susuga Siliminai. Manaia le faasoa e le gata ina faalauiloa ia le tulaga foi o lo o i ai le tatou kamupani, ia a ua maua foi le faasoa lelei, ia aua ia tatou tatou olaga i aso fai soo. Aua leaga o lenei olaga tatou te ola ai, ia, e tofu lava ma faafitauli i aso uma ma aso uma. Ia, ae aua le ita. Aua le fai mea ita. Fai mea ita, aua le mea lena e maua ai le agasala. Ae fai se tatalo filemu i le Atua, ia, o le tatou mapusaga lena e mafai ai ona foia faafitauli uma. E leai lava se isi tatou te fesili i ai, tatou te fesili muamua lava i le Atua, tuu i le Atua o tatou mafatiaga, ia ma faafitauli, ia, ona aumaia lea e le Atua e aua te faapea e sau le Atua sau e fofo faafitauli, leai, e faasino mai e le Agaga o le Atua ia auala e mafai ai, ia ona, ia ma le isi lava mea ia o le tatou fesootaiga, talanoa, o le talanoa la le isi. Communicate. Ioe. E mafai ai ona foia ta aua a e nofo loa ma oe, ia tusa o le musumusuga lena a le tiapolo ia te oe e te nofo lava ma oe aua ne i, a, ne i faasoa atu, ia, ona tele ai lava lea o le faafitauli. Ae momoli le agaga faafetai tele i le kamupani o lo o lagolagoina tatou polokalame e pei ona i ai le Uncle Johnny, faapea le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, mo le lagolagoina o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia se vagana ia se mea e Faafetai, saunoa i ai leai, faafetai Koseta, ou te iloa ou te nofo i se isi faaopoopoga o le polokalame i le aso a taeao, na ona faamanatu lava tulaga pei ona i ai tatou faalauiloa i le tatou Pinktober Specials, le gata i lea, faamanatu atu i tatou aoga. O lea ua tele tulaga o le tatou trophies, dictionaries, tusi paia, tusi pese a le tatou Ekalesia EFKS, ia ma le tele o isi vaega aua le tulaga o le tatou laugatogi. O lea ua tatou aga atu i laugatogi a le fanau. E uma loa ia laugatogi a le fanau, soo atu ma aoga sa. Lona uiga,